Kilul kami azihan nu mita itini 國健署, maazih sa yu paymihcaan kami haw sa, anu azihan ku si'imelangay kuni u tanucan mahiza u cigang kami haw sa, pakalaan tu 2600 a tademawan yu. Itini i lalabu kami haw sa uza mitabakuay tu, mukanay tu tupah, mukanay tu dadat sa yu, mananam ku heni i saw tu kauzip nu heni sakiyu. U zuma kami haw uni caayaway na sigang tuni u tanucan kami haw kaliyuhan yu. Itawya tu sa kangalaban tu tiya katinengan. Sakiyu itini 國健署 izaw ku pipaayaw. Sakapahen tu midimel ku kakanen nu mita sa, ta caay tu kacigang kuni u tanucan sa, mahicaay na azihaw nu mita. 我在18歲的時候就抽菸了，就戒也沒辦法戒啊，因為很多朋友說：「哎呀，戒什麼東西啦，抽了就這樣啊。」 Han u matinengay mitabaku a tademaw kami haw sa piciw i kita. Maazih itini 國健署 tu paymihcaan kami haw sa pakalaan 2600 a tademaw kami haw sa u maegangay i saw ku tanucan. Anu azihan ku cacay a bataan a mangan nu tademaw kami haw sa, izaw ku 73 a tademaw siegangay yu ku tanucan. Azihan sa u tatama ku katuuday patabesiwan tu 9 a canan sa. U zuma satu kami haw sa u tademaw uni u siegangay ku tanucan sa u katalawan i saw ku mahiniay. Itini tu a pakatineng tuni u mitabakuay, mukanay tupah, midadacay, mananamay i saw tu mahiniay a kawaw a tademaw kami haw. Pihaymaw kamu? 因為食道癌，它也可能是跟它的，當然就是它的菸、檳、酒的這個部分是比較是高風險的。那像飲食習慣、肥胖，那或者是說胃食道逆流等等相關，都是一個這個高風險的一個危險因子。 Uni u siegangay kuni u tanucan itini i Taywanay a tatama kami haw sa, uni azihan ku kauzip kami, sadatusay sa uniay tu u 惡性腫瘤. Nay 101 a mihcaan katukuh 105 a mihcaan maazih itini i 資料 yu. U hamin nu siegangay katukuhay limaan a mihcaan kami haw sa pakalaan 42077 a pasintu. Anu u egangay a itini i tanucan kami haw sa katukuhan itini 17306 a pasintu. Uniay kami haw anu azihan sa makatinengan itini i ayaw kami haw sa, niya ku nikatinengan itini i tanucan nu mita u 腫瘤ay sa kami. Azihan sa tabaki, tabaki sa, suut satu ku tahanhanan i saw. Katuuday a tamdaw kiyu, u zuma sa datus tu mienut tu cancanan sa, tayza sanay mipaising. Azihan sa katalawan tu kuyni. Sazikuzay kami haw sa kapahay sa liyasen nu mita ku pitabaku, pukan tupah, pidadat i saw. Sa timen ita kuni u uzip nu mita, hay izaw ku kapahayay a uzip nu mita. Ci Imi ku misakamuay.